Sini do farok sini tiprak farok sang soba lai na bono kisam berai bo sigilija tei college bo pori tong ngai sini somajo sini do phawa bahai pori ja rok belai nango ano sorry hanya hambe tuna bagana rokun suba sogang je chukti 5 টাকা 10 টাকা je norokni manmani gobang maya phanogo je manmani hamnam sung soba ta hamnam jung suka sari kaham jotono no sang sok pelaija omo hongkai sini area no bolgathar area chargoria kami dograi ganata oro kuya khoroksa manosi deborma hnai bo hongkai college o pori tongo hingkai bini sak hamya dokha motamoti hingkai bo sak hamya belaikhai hingkai thangnayo bo hapania hospital o tongmani hingkai miya sok paikena abono bini ama song tei bo ano koi hormani bagai sang tini sok pailaijak bono nainani bagui ta hingkai belai khairokma sinsa sak hamya pholijak bini bo sak joto tei bohok yagrok sakango ang photo rok nole nukha hingkai berai sigilija belai khairokma sinsa ang tongkha tei se student ja aboni bagai belai bo sobamong nangui tongkha borok belai sok yangui tongkha ta hingkai sang bong nogono sok paikha sang tabuk thangui nailagena ta bo mohai buji nailagena haribando hingkai sang sok pailakha sini kukui kuya mano sisongro nini ama nago kwroi o bajar thangjak hingkai sang sok pailakha bini ama bazaro thangjak bolgathara hingkai sang kisa nasingui tonglainai ser nangyaso nang saisung da nogo kelai tongjaka bo belai da bari tabo ko kai saimano na yang na harmaya dana yang kisa na hadita ko yang belai kosta dang dobon tui kasawoi hilgi tongta o nini khorang ka ekdom tan tan sina khorang ko kun khorang kunong ya na kusim kusukuta kusugo kusuk ma kha agin simda kusuk ihe uska misimi kusugu aje te kari bai front sim sas kostong khabla hingkai sang phai sok paikha sini kukui mano sinablini ni bumungna bosak boyas wngkhana ne 21 hingkai nang college student sablina last year complete khemali eta last year complete nang liata bo college o pori MBB belai khairokma sinsa last year complete khaimalia tongkha tamo hai emni bosak balo khanang koi mas rong khana uwa ko 1 বছর 4 মাস 1 বছর ও 1 বছর kai thangka hingkai tabo khani ni tamo somacha bohok phulijakna tui tong hinsao ta doctor khai tui tongo hingkai nang boro boro phono ka doctor phunuka guwahati rogo ILS IGM GB hapania buka khaksa somja khansao ta bro khai motamoti nang jor jaga sa naibai kha hingkai nang usakango kai IGM hapania sina aro khatam saka doctor borok babon sau jiko GB o kha doctor kaham tongo amtini abo shirtui thui haina tikla ni sata GB o doctor tongo hne sawa hingkai no aro tang admission yasa iko rang puisa robo kisa sornong tongkha hingkai bohok tabo kata bohok ka torja bohok simi phulijak yakung rok yakhai motamoti semaijak agi khamo joto robonjak na yak rok khai robon yagi bo yakung mukhang totra gbo mukhang kani agi je nokmani amtei je khangar phulijak amtei nabla ha komi adamo photo nokmani komi kha hapan tisang jau khata tisang hayata tibari ke bari ke intamo gabuntai kostong sa bisingo kha tabuk buntai kostong tong tabuk nungka hamana sini hamani problem ngai mai rok tei rok sai dama hai tamam prumar mai prumaya
Un thikrita okhui burko okhui ka. Okhui yang ka salia. Nge himai rok basai rok mama. Maya kalaijak mama. Ko mo ko krak thaka. Yakung da. Yakung jura. Oh. Suja si khaimia. Oh am tese. Mo khong maya da. Mo khong rok man. No. Te jiton khaiman. Oh te sujang lia. He mo te sujang lia sangta. Oh. Ya bani bagai himai ta na. Weakness ni bagai ngun sa doctor khai. Ha? Weakness ni bagai. Oh. Mulai balokha weak kha. Nge ba ma kok ta na. Nge Guwahati thangma kai tam sakasa. Apun chobro ko aru jeng pacho haimare bla. Rang kri khang kai. Nge tabung ni main problem ta mo bohogotoi. Bohogoti. Go thui hamya no sang tikla nang ko. Thui hamya kari we. Thui hamya tikla gang ka te tijo mo gyata. Emne tamo ro borok ekdom clear ke saya da tamo. He boro bu saime ese libo. Haima tong se boro. Go borok ni tabuk je men borok samani kai. O je bukha khaksa somu mani. Abo se main. Thui hamya zo mo khata. Bukha khaksa somu thui hamya zo mo go. Abo se main kok na. Eseli bo hinsok man yata. Eseli hinge to joto phuli ka mo ya. Joto no busa phuli pe eseli hinge ta. Nge bukhanai ro ko go. Bukhanai le kogli yani. Nge eseli yana. Nge abo no problem khana ta. Nge seng no goi man kha sini kuya manosi bo joto srai sai khana re kha. Bini tamo problem. Te busa balokha 1 বছর da hangamo. 1 বছর 4 মাস. 1 বছর 4 মাস ngai tongja jakha te college bo bini complete nang yang tongha. Abo hayang mani bagaita. Ngai belai kharok ma sincha abo hai borai sigli jasigo. Ngai pori tongnai bini kwangma future tongkho hai da nang to toriya tong yablena. Pori tongja mase ngai kwangma bini mangrok bo tongna. Pori wei Daskang tamang narok. Kita hamna muzung. Hamna musung suat na. Lukurong ni coba su. Tabule cinya ko bukri kha. No. Engka lukurong je cukti 5-10 টাকা engka te suri na nan bagai. Oh. Abrong koi jauta. No. Lukurong ni suri ma bai fana hamja kita. Oh. Belai borok soba mong nangai tongkha kuya srai sakana. Borok nai suka bongni jorate. Cinya ko tabule kicha bang kri khata. Nanya rok fana. Orang pusa pailai suka ara thangka kabangma jaga thangka ngai haipana hamsuk ya khongka ba lokorok ni siniti prasa kha ganang maya ganang rokni thani bo sobamong sano tana nang sobamong sano hamna musung suka na hamna musung suka antike mang tong musung dia bisna pok khai no hamai nang te sapori na da musung kho pori na hamkang kai no kok khai bini srai bai na basai simaya Pasal ko mo bukha. No. Bukha bisi asol jok Bukha bisi asol. No, bini ama mo kha sok ka baza da tha. Ko ba tri ni alo rokta. No. Nge bai ki sa saga dinin sarai ne ba. Anjara jo 1 বছর lai to kha. Mo are naimang. No. Un jaga khaba. Yang ko kisai misa ga ro ngaba. Kisai misa ba haimanu hamya. Nge alo sob tlang kha adam mate khama khya. No. Nge tao hapaneo tlang kha. To war kha jo 너 두디 시리 가서 너 가져. 뭐 사업 북한이 소들이 싫어 그러나. 수대지 하루. 북한이 프로블렘 네. 오래 파다리래. 버러리 사지비. 집이 이것은 집이 무슨 탕자. 또 그나라로 랑크르니 버그세 알아. 너가 뭐 하겠다. 랑 그린 버그 너가 하게 너가 탕을 랑 몇서 가이. 집이 탕나만 하는 시야사 가면다. 이게 시야사 가면은 뭐 어떠냐. 그러니까 보노 너는 또 안간 무슨 하나 하는 양 너는 어느 가 Zimuta. Apa tu tabuk sini kita. Gan bekha tabu bisi bah gan bekha ancaran tabu bekha bisi zokhom. Engka himui maya. Himui maya. Engka du haksa babe. Du. Ram jo suka. Ram jo suka bo hanom jaka hanme do ni kabu. Kab nai bine. Hobung sabung kabu dong phano te tam khanya ram puja sugan baga sing oba hagen ma dong ta. Belai kharap na diko kharap masin sa. Abon nong than na susan.
하는 잔자 부사바 함리나 무슨 카이로 와 너무 그래 무사 사이는 뭐야 belai dokonico hai sini tipra saro jaga guri nai khai nogo am hai mama sang sogia saya ne bagai no sang am hai klalai tong ta tam khai nai ba abo hai kena sang birman manai tong ta sini do farok sini tipra saro sang soba lai na bono kisam berai bo siglija te college bo pori tong dai sini samajo sini do phawa hai pori jagro belai nangota bini future kabangma tongkho aboni bagai sang je mansak ang bongni nokhong ninge te ani bai thangninge norok no koine khaidi sang je mansak soba laina okuya botaisa doctor naijak manani kaisa bot treatment khaijak manani borok no hapani ani jibiu raifa ri masi rang kare ni bagai aro tongbu simalai leata nogo haino klai tong phaija lai nge kabangma jaga borok nai khabani bagai tabo khai sok liata na kun fan kri kon fan kare jakha habe kubu kri an kun fano kri bisingo bo iko kis khata bo ade kan to mom bo so bunya ko klai thmai kun fan jai kri no hudo thiri kri ko an ndi obastan to abono haino hai sana klai phaide je mansak soba laina angbo ne account ya gp number re wana borok je jani mantai kisa soba jabai dita anto tan koyo chini baba haba chini sa baksa tai an basa jeng mansi song sa baksa joto beba totona hambai bo ang ani khabai khubaino totona an basa jeng mansi debor mana suba ju khanya ni bagai an te kun phano pai kari kha nongi ani nongi lukon suba se an basa jeng mansi nang hamtuna ni nang wang chugui ang kono sau abono bo student ja hangkai ba sini student rokbo sini student organization rokbo kisa naikol mankhai belai sao bono abono jotono no koinai sini local langthon hedeba local okni bosang soba somano nango te sini joto leaders ro jotono no koyo borok bo kisa chini naikol lukusono belai sao mansi na suba su khanya ni bagai nge chini amo hongkai nong nabo sargoria da na dugurai mo sari koria sargoria kami bolkathar bazar bai hana 1 kilometer ok singana haksa abo sini area no tahan area no abono sangtini phai nai phegeta bono ngai jotono no haina hai koyo phai disa je mansak sini koyani treatment ni bagai sang soba layana ta ang jotnon te se request khayo ano sorry hanya hambe tuna bagai norok suba sodang je chukti 5 taka 10 taka je norok ni manmani gobang maya phano ko je manmani khamnam sung soba ta hamnam sung suka norok sano tawa hamrine hamdia norok ni suba sumaya kang hamui mangla hinu wan suta thong kai rang puisa nomenta abono ta pithi berai rokni bagai bokok simi se tang tongsio kalai hana se tongsio kisafan basai me ana asu buya su rika asu ngai mai ro kha to wisarita mai ke nije kisa sao to tu sa nai nam abono do ko kuya belai kha hambai do hamnai do